Kadagiti kalsada ti syudad, igid ti simbaan ken tiyendaan, ken pakaramanan ti uneg dagiti pampubliko a pagluganan. May sabanag iti saan na mapukaw iti ladawan. Dagiti miyembro ti Badyaw nga umas asreg iti residente dito Ilocos Norte tapno agpalama. Ngam iti likudan ti simple nga iya asregda at dadagiti report may panggep iti agresibo a wagas a panagpalama kas iti panangpilit panagbugkaw. Ken no na duma pagbutngan arason no apay nga adu kadagiti residente nga imbes a maasi ket madanagan kadagitoy nga akto dagiti Badyaw. Asin no kadi dagitoy a Badyaw apay nga aduda ditoy Ilocos Norte. Inte amwen no asin no dagiti Badyaw ken amwen ti ramot dagiti aramiden da. Dagiti Badyaw ket maysa nga indigenous group iti Pagiliana, Pilipinas. Amas samamo kasi gypsies wenno taong dagat. Tradisyonal da nga agnanaed kadagiti bangkang bahay wenno lepa-lepa ken mangnamnamay ti papaaya pagbiyagan ti kabaybayan babaen iti panagkalap panagalat ti perlas ken da tumapay. Isuda ket orihinal nga naggapoy ti paset ti Mindanao, partikulari ti Sulu, Tawi-Tawi ken Basilan. Nupudno nga isuda ket manipor iti sabali a lugar. Apay nga ipagbaga dagiti Badyaw nga isuda ket manipod iti ili ti Badok ditoy Ilocos Norte. Inlawlawag ni Mr. Agnes Bentosino, ti Badyaw focal person iti Municipal Social Welfare and Development iti ili ti Badok anay paayan ti pamalubos ti grupo dagiti Badyaw babaen ti liderato ni Mr. Johnny Piniano. Sigun ken kuana nang rugida ito'y kabayatan ti panagtakem ti rati a Mayor Tom Turalba iti ili ti Badok. Inbarad na at tinagbalin at tulagan na ket agnaed dagitoy iti pasat ti barangay Mambusag Sur iti nasao nga ili. Iti panagtulid ti panawen ti makkel ti bilang dagiti agnanaed a Badyaw no sadino nga umaboten ti sumurok kumurang duwagasot ken daytoy a bilang ken nagtultuloy a manay-nayunan gapo dagiti agdamang agnanaed iti daytoy a lugar ket nagayabda kadagiti kakaduwada ken umaboten in atawen dagitoy iti nasao nga ili. Griro sir siguro nung kita update dyan adat nasurok siguro nga 200 plus dancerhan kung nga sigurado naman ti talagang total na ita kasi DJ kat imadudan at nga mindagitay siguro imayon nga kami pala ng amuan nga makamikit kita ni da sir pasaray nga mindagita duma kami nga madapdapunan isuda nga adad jay balbalay da dinamag minuan na tinapindas nga itag mi nga pagsapulan para kanya datimot ibagada jay agkalap kami lang kunada ngam nagrigat mo sir ta iburay bagami nga kami dati agtrabaho da handa kanu nga kaya nga obra hindi kasi handa nga nasanay kadagi jay nga trabaho. Dati komunidad sir nga ayan natata dagati gobyerno? Haan sir bali private DJ sir adati may isang akin ko bagi iti kagawad. Indonate na sir? Naan sir, kas na agup upa da itchay. Kasi kung nadagit DJ leader da, adamot itikas lang donation nga itagda kanya da nga para ka DJ danum da. Kasi adati mang ada supply dati danum sir nga baybayadan da. Tapos agbaybayad da ka DJ mismo nga daga. Inpakaamo ni Mr. Johnny Piniano, ado apulo ket tawenen nga agnanaed iti ili ti Badok. Kinuna ni Mr. Johnny Piniano, anang rugi suna kas maysa negosyante iti ili ti pagudpod. Aging ga nakadanon da iti babatirang tay iti ili ti Badok. Kuna na nga adda ti gundaway nakita isuda ti dati a Mayor Turalba. Ken naasi da itoy arason no apay nga pinagtalineed na iti ili ti Badok. Iti agdama kuna na nga da iti upatapulo a pagtaengan na pagnanaedan tinasurok talugasot nga Badyaw iti may nga lote iti barangay Mambusag Sur nga kukwa ti duwa nga pribado nga individual nga upaanda iti nasurok sa nga 1,000 pesos iti kada lawas. Inayon na dagiti raduma ket adaan ti trabaho kasi iti panaglako ngem dagiti raduma gaputa awan ti mangayat a mga lakadakwada ket napilitan da nga agpalama iti kalsada.
Inrakurak na ang narigatan ti sitwasyon da yam awan ti mabalinda. No di aganos basta lakit di makapanganda iti maysa aging gadwa daras ti maysa nga aldaw. 27 years na pa dito, sir. Kamusta naman, sir, yung pananatili niyo dito, sir? Okay naman, sir. Basta makakain lang sa isang araw, mga 2 beses, 3 beses. Taga lang. Ilang kabahayan, sir, yun nandito ngayon? 40. 40. Tapos ilang tao po yung nag-i-stay? 300 plus, sir. 300 plus. Yung 300 plus, sir, may trabaho sila, sir? Yung iba may trabaho, may anak buhay, yung nagtitinda. Yun ang anak buhay nila. Yung iba naman na talagang walang tumanggap sa kanila ng trabaho, nagpapalimos. Kasi ang katotohanan niyan, nagtitinda kami sa pagod food, unang-una. Bali dito, dumayo kami dito, dyan kami sa ilalim ng tulay. Ngayon, ang naawa sa amin, kasi kadikit ko pa si Tumtural ba, yan ang naawa sa amin. Ay ngayon natalo na siya, wala na siya magagawa dahil wala na siya sa posisyon. Itong lupa, sir, binigyan ng gobyerno, sir? Hindi pa. Okay. Nangupahan lang kami dito. Magkano yung upa niyo, sir? Minsan 600. Kasi dalawa ang may-ari nito eh. May 500. Ganun. Bali 1-2 na, 1-2 may 1,000. Sa dalawang may-ari ng lupa. Pero linggo-linggo yun. Iti baet at dagitoy ket napalubusan nga agnaed iti ili ti Badok. Dagitoy ket nagsursursor kada iti nagduduma nga ili dito'y probinsya. Kaadwan kada ito'y ket ubing ang makikinkinnamat kada iti nataray alugan ang mabalin ang mangitunda ti panaka-aksidente da. Sigon iti Municipal Social Welfare and Development Office, adun nga ili ti agrep report kada kwada pakaramanan iti ili ti San Nicolas, syudad ti Batak, ken iti syudad ti Lawag nga adda dagiti badyaw nga agkaiwarang gapu iti kinariga ti biag, ken iti panagpalamalaeng ti amuda nga ar-aramiden tapno agbiag. Ngam inadmitir ni Mr. Agnes Bentosino in MSWDO iti Badok nga iti kalabes at dan dagiti report anay padano ni di opisina da nga adda dagiti may pagarop abadyaw nga agbalbalinen nga agresibo iti panagkitaw ti tulong. Adda ngamin itilas nga report iti San Nicolas TMS nga adda dagiti pawarang-warang. Ngem ti muna iti sir nga nagre-report kanyami dito'y Batak City. Then ti inubra ti Batak City iti sir naki-coordinate iti CSW iti PNP isudat nagtiliw. Then in report dalata kanyamin nga mapan mi alaen isudang nga iyawid isuday iti muna sir. Tapos iti sumaron numanen sir siguro daka mo numano nga bulan tinapalpalabas adamot report manen ni Lawag City napanak man nagalad yan sir kasi inala da isuda ijay then kunadahan mi kayat nga pagawidan idanuhan yung umay alaen isuda mismo nga dakay may mangyawid kunada sir isuda ijay may isang problema tama pandag palpalimos tapos kaadwan na ubing isuda ijay nga minti report ti DJ TMS nga apay nga pawarang-warang da tapos aglasat-lasat da DJ lang gamin ti may isang concern da serta handa kong makayat ngamin nga day kasi risky para kanya da DJ. Ngam itibiyang ni Mr. Piñano naglikodan na dagitoy nga akusasyon. Kuna na dagitoy ket pammer perdilaeng kadakwada. Sigon ken kuana saan na nagkurang iti pamagbagaan no saan na mangited ti may nga tao ket saan da nga agaramid iti saan anasayaan. Pero hindi naman siguro totoo yan, sir. Kasi sino ba ang manununtok? Posible naman. Kung hindi paninira lang yung ganun. Pero pinagsasabihan ko sa kanila, kung bibigyan kayo, salamat. Kung hindi kayo bibigyan, salamat din. Huwag kayo magmura. Huwag kayo mandura. Yan ang turo ko sa inyo. Yun ang payo ko sa kanila nga huwag talaga yung gagawin ganun. Inbada di Mr. Bentosino basari di panakisan sarita na kari iti badyaw at da iti na ikadeng kotara iti may sang aldaw. Romromwara talugasot pisos iti rombeng buklenda sakbayda nga agawid. Kuna na ano saan da mo bukel da ito iket saan da nga agawid. Ito'y nga ta di mangipaneknek nga tinasao nga grupo ket may nga sindikato. Ken rason amang pilpilit da iti badyaw nga agpalama.
kada may isang aldaw no nakakota da iti 300 pesos yun agawid dan. DJ ti ibagbagada kanyak. No handa pa nga maka 300 kadeta may isang aldaw sir handa agawid. Kas lang DJ ti adam pa nagkaawat mi nga kas J sir na kasla lang han kumat iba nga kausa umat ebidensya DJ ngam kas lang isot may isa nang pagsapulan siguro no kas J man ngam awam mat tim nakaibagamot kit di pay lang kanya tanod duman interview isuda api kasano pa nagbayad yu itoy mangmangten kami sir kun adamot no kada DJ sir nila baka may sindikato. Sir, at sa totoo lang kung isip-isipin lang ng nasa gobyerno dapat sana sino bang makagusto nga may sweldo ka akong kukunin. Hindi naman sila papayag, ay tao yan eh. May isip din yan kahit wala silang pinag-aralan. Ay papayag ba yung kukunin ko ang hanap buhay nila. Yun lang ang akala nila, sindikato. Pero hindi nila alam nga ang ginagawa ko, pinaglaban ko sila hanggang sa Manila pa, sa Tondo. Hanggang dumayo ako dito, sumunod sila. Pero hindi ko naman sila, sumama kayo sa akin. Basta, kuya, kahit saan-saan ka lumipat, sumasama talaga kami. Dahil nababaitan sila sa akin, dahil marunong, may puso din ako, may puso din sila. Kaya kung hindi sila nirespeto dito sa mga Ilocano, para masasaktan din ako sir, dahil siyempre tao sila, tao rin ako. Parehas naman ang dugo natin. Inbata ni Mr. Bentosino, kalikagom da pumanawen dagiti badyaw iti ili ti Badok. Yaputa dagito iti agbalbali na problema iti lokal gobyerno aglalo ket imahe ken nagantinas sa nga ili ti bagkatda iti panagturong kada iti nagduduma a lugar ken daytoy ket makaapektar ti turismo iti entero a probinsya. Nupay kasta kunana nga saan da kaya ti tumalaw dagitoy gaputa ti argumentuda ket nakarehistron kas residente ken butante dagitoy iti ili ti Badok. Mabalbalin sir kat saan kasi may isang problema ni Mayor DJ. Nung tingamin ilablaban da sir DJ kunadang botante kami ito yun nakarehistro kami tapos adagbasbasang nga ugbingmin. So han mi kayat ti agsubli ijay kasi narigat ti biyag ijay kunada sir. Kat kunami mat uray ito'y narigat mat ti biyag. Nung di ngamin ti may isang problema sir di mapanda pa nagpalpalimos kasi maapektaran tayo ti turismo iti Ilocos Norte. Iso di ti may isang problema. Anaman ti kolor, puli ken estado ti biyag ti may sa tao. Amin tayo, ket rumbeng nga may payan ti agpapada a serbisyo ken respeto. Iti tunggal ima nga mangiiyawa ti tulong, mangipakita iti anag ti panangisakit, asi ken biyang iti pada a tao. Ngem daytoy ang napintas sa kalikagom ket saan a rumbeng nga aramaten tapno mapukaw ti umno apaka ipapanan iti panangipaay ti tulong. Dagiti kakabsat tayo abadyaw kas iti kaaduan ket agkasapulan. Adaan da iti karbengan na may paayan ti gundaway tapno mapasaya at estado ti biyagda kas kariti na duma a kadaraan na Pilipino. Ngem kagadan ti daytoy ti responsibilidad amang ipaay ti respeto ken saan nga abuswen iti kinasayaat dagiti na duma. Saan pulos sa basehan ti pagkasapulan ti may sa tao iti panagbalin na nga agresibo. Nudi ket ti umno a panagrangay ket mangrugi iti panagsalukag ti bukod abagi panagrespeto ti sabali nga individual ken panagawa ti tulong nga addaan dignidad. Mabalin nga gapu iti kinarigat ti biyag isu ti rason na apay nga simangat dagiti kakabsat na badyaw manipod kabaybayan tapno agsarak ti napimpintas nga oportunidad aging gana a nakadanon da dito'y probinsya. Ngem daytoy a sitwasyon da ket saan nga isu ti balido a rason tapno agnanayon da nga agpalpalama ken pakpakausaran karagiti saan na napintas sa klase nga aramid iti panagpalama. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo